Baby. Yeah, baby. Sicela uyothenga into otya nilambile ndixelele yo hayi nilambile. Gogo. Yo. Yo, hayi baby ndiyonqena man uyashop man ndiye late man. Baby yangoku ndilambile ngoku. Right? Uhle mntakwethu man right now. Hayi ndi-right now. Ye man mntakwethu ndothuka uba ukuze kweli cala. Mntakwethu ukhomple nomntana endifumeneyo. Wena ye mntakwethu uyabona ngoku lixesha lokuba ngabana uke uthathe umuntu oserious ube ne-straight man ufane nam mntakwethu. Ndizama loo nto man. Funa umuntu orayithi man. Akothi urayithi wena. Omfumene kweli cala. Kweli cala ndifethu kweli cala. Ndibazi bonke ke abantwana bale ngingqi mntakwethu. Uyaqonda ndizamjonga and ndiza kuxelela futhi bakekho right lowo. Hayi ndizakubonisa nam mntakwethu. No ke mntakwethu man ndibheka elantini eshop yabo. Ubheka uthe ndimthengele into utya man. Mntakwethu bekela fonela ngumama. Esilo umsebenzi makesonze uxophela inyanga le. Nami umama ebendifowunele ke mntakwethu but iyandixaka le nto because kaloku andikabikho right mna. Hayi ndirayithi mntakwethu. Masiqhube. Zawenza. Hayi ke mntakwethu man ndiyavuya ukubona manje mntakwethu yabona. So make ndiye shop man. Mntakwethu. Shop mntakwethu. So mntakwethu. Hayi baby. Baby kunindimile apha. Akalikho into bendisayenza phezulu. Okay so ugqibile. Yeah man bendikhumbula yazi. Khumbula nami ndixelele. Baby man ndifuna ukundifundisa ukundibonisa le ndawo le. Kaloku mna ndisazifikela lapha yebo. Akho ncwadi zabonisa. Okay ke baby bendikhumbula man yazi. Bendikhumbula nawe. Baby yazi ndifuna ke ndibe nomuntu serious man. Yo naku baby. Yo Ungathethi kothethama. Yo baby ngicela uthe usagqiba uhamba kwabe kufika ikhazini yami. Ufile ikhazini yakho? Ewe. Iphi? Nansi ikhazini yami baby. Phi? Nansi. Yeyiphi ikhazini yakho? Nansi. Le? Baby. Kade sengqamakho qha yafikile Westbank ngoyizobonanga. Ikhazini yakho le? Ewe baby ikhazini yami. Uyikhazini yakhe?